Salut YouTube, alors aujourd'hui on se retrouve pour une petite vidéo truc et astuces à la basilique de Kuckelberg sous le soleil. Enfin le soleil est de retour. Et quand les changements de saison se font, souvent il y a des petits problèmes avec les pneus. Un petit témoin parfois peut s'allumer sur le tableau de bord pour dire pression des pneus trop basse. Alors la pression c'est important parce que si elle est trop basse, vous risquez d'user les bords de votre bande de roulage. Si elle est trop importante, vous risquez déjà d'être dans l'inconfort parce que les pneus trop durs ne sont pas confortables, mais vous risquez de surgonfler le pneu et donc d'user la bande centrale de roulage. Donc l'idéal c'est de respecter la pression indiquée dans le véhicule. Alors si vous voulez en savoir plus, c'est ici. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et d'activer la cloche de notification. Merci d'avance. Un euro pour 6 minutes d'air. C'est cher quand même, non? Moi, je m'en fous de l'euro, mais c'est le principe, quoi. Alors comme ma philosophie quand on était parti à Montpellier, c'était essayer de faire du gratuit, bah pourquoi pas faire pareil avec de l'air. Surtout que d'électricité, je la paye déjà pas, puisque je vais aller payer pour de l'air quoi. Alors on va faire quoi? On va aller 500 mètres plus loin, dans une autre marque. On change de crèmerie, c'est parti. Recommandée est de 2,5 bar quel que soit le type de chargement. Donc quoi qu'il arrive, vous mettez 2,5. Voilà. Si je mets le contact, le témoin reste toujours allumé. Faites simplement pourquoi? Parce qu'il y a dans la boîte à gants un petit bouton qui permet de faire un reset. Voilà, maintenant vous savez tout sur la pression des pneus, il ne vous reste plus qu'à bien prendre soin de votre véhicule et de profiter de la route. Je vous dis au revoir à partir de l'Atomium à Bruxelles, comme ça, ça fera un petit peu de tourisme, vous qui n'avez peut-être pas eu l'occasion de bouger beaucoup ces derniers temps avec le corona. Prenez soin de vous, à bientôt.